jahpawt shagu Karai a mungga hpe madat mara hkam la nga ai tsawra nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mi ga, ngu nna kabu hpa kamung kaja mungga pinra kaw na shakram dat nngai law. Ndai Jun shata 26 ya shani gaw, mungkan nang hpam pat jasan nhtoi rai nga hte maren, ngai hku nna mung, gade a mayam muk n tai ga, ngu ai ga baw hte, tsawra ai nu wa hpunau ni hpe kalang mi bai, htawn tsun ginlen n-gun jaw dat mayu nngai re law. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau dik htum Karai. Mungga npawt chyum ga langai mi hpe shawng jaw madat hkam la ga. Galati hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 5 kaji 1, anhte shanglawt tai na matu, Hkristu gaw anhte hpe shalawt dat mi ai, dai re ai majaw, agrin nga nna, dai mayam a kandang npu e bai hkum ahkang nga myit. Nambat langai hta, ndai Chyum daw a shingdu mabyin hpe shawng tsun mayu nngai re. Galati hpung masha ni hpe kasa Pawlu tsun mayu ai lam madung gaw, jep ai tara hte chyeju tara hpe tsun jasan dan ai lam rai nga lu ai. Jep ai tara gaw, lam gaw madun tim pandung n du, awng dang ai lam nga tim kumhpa n lu, shut gaw n mai, jeyang dawdan na lam hkrai re ai masa rai nga lu ai. Rai timung, Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju tara gaw dai hku bai n rai nga ai. Lam madun ai sha n rai, arang du hkra shaw ya ai masa rai nna, hpaji jaw, ladat shaw, n-gun marai mung shajat ya nhtawm, tatut hkan nang hkan sa ai ni a matu gaw, magam bungli hta hkan nna, kayin kaye, gale galau re lam n nga ai, ngang kang grin ai sumsing kaw nna, kumhpaw kumhpa pyi shagrau hkrum na lam, Yaku a shagun dat ai laika daw kaba 1 kaji 17 kaw tsun da hpe mu mada lu nga ai. Jep ai tara gaw, hkawm na, sa na, hprawng na lagaw pyi n shatut ya ai masa rai nga. Dai re ai majaw, jep ai tara hta n tau nan, n hkan nan ai hta sha n-ga, lachyum n pru, akyu n rawng, lit shali ai tara a mayam n tai nan nga na matu, shadum jahprang dan ai lam rai nga lu ai re. Nambat lahkawng, mayam ngu ai hpe shaprai kau ya sai, Madu Yesu tsun ai mungga rai nga ai. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 15, kaji 15 hta, ya kaw nna ngai nanhte hpe mayam n ngu na ni ai, nga ai. Ndai gaw Yesu tsun mayu ai gaw, mayam hte jinghku wa a ahkaw ahkang lam garan ginhka dan nga lu ai. Mayam ni gaw madu ni shangun ai sha mai galaw ai, madu myit nan mung n rawng ai. Rai timung, jinghku ngu ai gaw manang kaja re, magam bungli, mahkyen masing masa ni hpe jahkrum jahkrup mai ai, kam ging ai wa mung re. Shing rai, Madu Yesu Hkristu sumsing hkrun lam de bai nhtang mat wa ai hpang, shi a sape ni, Karai a magam amu hpe madu myit rawng rawng hte htep lahti matut galaw na matu, mayam ngu ai myit jasat hpe shaprai kau ya ai lam mung rai nga lu ai re. Nambat masum, anhte gade a mayam ni rai nga ga ni? Anhte Chyaru Wunpawng myu sha ni gaw, moi kaw nna gade a mayam mung n tai yu ga ga ai. Kadai kaw bawng dung ai labau mung n na ga na ga ai. Karai gaw anhte hpe grai tsawra ai majaw, grai manu dan ai, nhprang sut rai hkum ai shara kaw nga shangun nna, Karai a mungga ninghtoi hpe mung jaw ya sai re. Karai Kasang anhte hpe nga shangun ai buga ginra kaw, lu si sha si mu ga nga nna, hpa mung n hpan da na re. Yawng gaw, chye sung chye lang akyu jashawn chye na matu, bawnu machye machyang jaw da sai re hpe dum ga. Dai rai yang, hpa majaw wa, anhte gaw nang hpam pat jasan lamang ni hpe galaw ra nga ga ta? nang hpam pat jasan nhtoi gaw, grau dut kaja na matu, tara shaja ai ginsat lamang sha n tai mat na matu mung, ahkyak nga ai law, nu wa ni e. Anhte gaw masha e jahkrat da ai tara hpe gaw hkrit koi nna lusha yin shakap la rai nhtawm, masha ni a hpaga sharawt, tinang a asak hpe gaw n lahpawt, Karai hpe mung hpa zawn n nawn, mungga hpe mung n gawn n sawn re ai majaw, anhte Wunpawng la ni tsa lam shadang 60 daram gaw, nang hpam lusha a mayam tai nga ga ai n rai ni? Ga Shagawp laika daw kaba 23 kaji 21 hta, lu lai sha lai ai wa gaw, matsan mayan hkrum na ra ai, nga ka da ai hpe mung, naw adum nga ga law. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni e, mayam tai ai ngu ai gaw n kaja ai. Shut shai ai hku up hkang ai tara a mayam mung n tai ga, nang hpam lusha a mayam mung tsep kawp n tai ga, TV gim ginsup nna, yup jang jang aten shama, gumhpraw shama, phone, computer, internet a mayam mung n tai ga, Karai Kasang anhte hpe shaman ya ai ja gumhpraw hpe mung, htam shi kaw na htam mi hpe atsawm nbang, lawhpa myit hte nbang ging ai kaw hkan bang rai jang, gumhpraw a mayam mung tai ra mat mat re ai hpe mung dum ga, mung masa hpe amyat htuk nna, tinggyeng akyu a matu rawt malan galaw jang mung, mungdan gaw n lu hkraw ai, rawt malan a mayam zawn n rai mat hkra mung, sharai la ga. Makam masham hpe hkam la shut jang mung, nang wa ai baw re. Dai majaw, makam a mayam mung n tai ga. Mayam tai ai ngu ai gaw, hkrat sum nhpang hkrai re ai majaw, gade a mayam mung n tai ai sha, Hkristu a shalawt la sai chyeju hte lam shagu hta kunghpan galu kaba sa wa ga law, ngu nna ndai mungga hte shachyam n-gun jaw dat ai law, grai chyeju kaba sai. Wunpawng myu sha n-gun ja ai brang ram ni e, Wunpawng myu sha praw tsawm hkawm sat sha ni e, anau ni hpang de nang hpan bala, bai hkra madi na dum hprang saga, patsan hkran lam hta na hkrit ra ra, ta gindun sa saga. Kani nang hpan kasi bala shingte hkrum sai, Karai Wenyi makam hta lashum ra sai. Kani nang hpan hpe gasat saga, dai ni jang manga hpat hkum kau ga, myu sha yawng hpe nan shamyit ai rai, hkam sha nga saga ai. Prat ram rang sat ni wa hpaw ya dai ma, hkawn sawm gaida hta na kadai n nga, mungdan gaw gap na hpang hkrat wa nga, lau wa rit nang hpe alang nga. Nang hkan kani ndai patsan ra sai, Karai matsun ai makam nan rai, patsan sasana hta ya jang shang law, ta gindun sa saga. Prat ram rang sat ni wa hpaw ya dai ma, hkawn sawm gaida hta na kadai n nga, mungdan gaw gap na hpang hkrat wa nga, lau wa rit nang hpe alang nga. Nang hkan kani ndai patsan ra sai, Karai matsun ai makam